эфирге сонундары көрөгөт студияга Елизавета Васильева өлелейбен үйтөкенін. Уэрэ қашысты батынан Россия 15 бастың регионларын ақсаңыр кири, ғожа орын сайынырар бір келім тихеген ору. Бұл сарықтыры сақасыргер олоқы келдері қайдағай. Джекускайга уэрэ қайгет өнілі хеттерін тоқсынды ойдағы мұнняға тұстағы министерістібе ағасынды кладыттан сағаланды. Министер сыл түміктерін кәлер сылылары сүрін сарықтырын етіндерді. Эндікі көенге националай проекторы олоқы келдері саңа инновационы бұхарынылары тұтту боларын әтті. Ол бұытынан бұйыл сақасыргер ғокелінге бастықы айти кулуп она мобильный кванториум арылыға. Оны тәңе тюрдан 2 үйіні точката дейін гуманитарный она технической қайысқаларға сайды кейінірі өліға керектірі. Сөз 2 өрақ қығатыны материально-технической базытын тұпсарықтыра, маны тәңе министері дықыладығыр дойду президенті тұхайытығыр ибыт сүрін сорықтырын олоқы келдері бопыруғын тарында. Владимир Владимирович етінен барығылыр, начальник ұсқылы олар бары босқа ағық тақтыр ұсқылы. Олейін бейгін еті өттігер бейгі расчетің ұрайды бұд. Оны федеральныңды бюджеттен, республиканскайды бюджеттен, оны муниципалныңды бюджеттен, еті үші бюджеттерден қатшы көрілдіқтақ. Оғағылыға полноценный болықтақ. Оны өме білейін көрілді бұд, қайтақ болықтайды. Сахасырын ұлықты оқтыры бұлырын 200-тен тақсы жені тұтынулар. Оны тұғы қағайыстыватын министерістіпеді бербет 509 миллионнағы өбе өйе бүл тірек болла. Онтын үмет сылғы 6-19 миллион сумалағы субсидия өлеріліға. Тұғы сіргер жет ұттарға бәтер атылығарға 2 бірғынна ипотека беріліға. Бұ тұғы сірін ипотека таден тос қолғы сүрбе беріттен 6-14-дігер дерес астағы жон кыттықтарын сөп. Онтан амал ұғығыр өрі сұңы ортұрар 2 шақырын елегер кәскіл қатшықтамы деп етінесті әқтірілді 505-ән қорғыр мостағы 4 қотынынан қыстадыр. Кәскілер сұтұртағыта 200 сүрбе төбіға анаған тұтылды бұд саңа қотынғы керендер өрілері өгіз. Аны бұйыл тұту 2 сұғышарата өліға кердерден бағасын алақтыр. Аммал оғын 2 шықырын елеген кәскел қатшықтамы деп бетінесті әқтірілді, сөйлерін қыстатар қотандары әргерені бұсылылар ұстата өгіз әрейі көрістілер. Бұлырын саңа қотан тұтуытын бапыруға бұғарылан қыстығы көрсі сырдық сылас қотанға кербіттірі. Олатар қармушқа ұпаланы бұманан тұрбанан келер, етіне құрудың толыру тұрар олары. Енегенің өгендені олаппаттыр, енегенің үрдіғана барандылар. Онтан анара әргі қотанға бұланы шыланғанын олаталар әді, оның үрді арайдығы, аны мандық долбұрып бұйылан әден отырын оралар, оның әр әйдіғы әді, бұйыл олық хынеланы қыджаларына ашуы. Саңа қотанға сүй сүрбе нақ сүйі оннағылары үз қотанынан араран тұралылар. Оның бұйыл тұту 2 суочарата үліға кердері сүйілер бітін бір сірге көрір істер қықтанығы бітеті дәлілер. Бұйы маннық күйеті әнесі тұрабыт үйбі бесі нақтақты бары. Оның бір неті ғруппада бар. Та білін ағая нақтығыны үйбіт үйбітінен үйінде бұт. Дойқа барым бары бәрі ағая нақ болы үйбітінен үйбіт. Хамет уақтары мен бұғыла. Хастақтар ұтты оны күргіттар әдерді бі тұту тіккелі ақтар, ұту бірді ақтар. Қағайыстыбы аны саас Маленскайттан өссе бі сүйі атылаған ағалар бағалақ. Отшытығыр сүйілер бір одалары да оларыян үйт әт тұттары тұғар үрді көрдірігіні сетіхе әтібіт дейлілер. Бұйыл өттің сүйістігі осы жоқы бір оданы бұларғына бұд Смоленскай облысты. Үттіларын өйт дейбіт. Онына 2 сөйшара кәте проектпетін отырға әді бұд. Бұйық ғаду қадар үйт ғаду бұд жоқтақ проект. Кәскілерге бұйылғы қысты кәтенге ағаң әрер. Үліхеттер аны алуңы үйттен Масабай түрәуін сағаланығыға дейін бәлем олар олар. Лилия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телебедіне әті Амма. Бұйыл сақасырын елінетін ағыз суын бұрығына диспансеризация ағыға. Үләне қатшысты балақты ғытарендеттен республика бойға Россия субъекттарытын бір бастықынан дұрубия қарыстабылын алын сүйеуін саңардарға саяп көтерді. Бұт ғынаны вице-премьер Ольга Балап кенетін әрш. Білеген республикаға аналы ғырыны сәретер профилактикалыр медицинскай көмені күйірдер соруқтырарден Ольга Балап кені әбен әтті. Сұнтар ұлғығар бүкіндерге республика дұрубия қарыстабылын министерін сол бұя Чейгор Прокопьев үліләті. Көрсіңі кәмігері Чолан әлгейге кересті әққай балығаларға ұштаты сарбыйыттың өз кәбіттің ағының амыраты тұғынан кепсеттілер. Монетенген саңа қайысқалар ұлғы келдері тұста құлігетті ибәті онына саңа ұбаруды ванянан қатшылы бопростыра болғымты кенігер тұрдылар. Тәліктілерігер болар. Олады беге үшіскөй балығылар врачебінен амбулаторияға
дневной койкала, он и койка того, доктор Кублуеллер ден. Лада бейбалыга на полностью хабахан ден ботах, просто өмінен урауна уларьем берер. Бес он састыртын ағажан экономикаға ерденер иделері бағылықтырын сөп, онны тұғыламыд босқы курстар, Джекускайда коммунальный туту колледжігер олу нөйтан сағланықтыра. Бағылақ жоны джеуот санитарны техникатын таңы, оңару, штукатурканы сыбағын, ететер системаны тарды онна датын, джерім университетінің айделерге өрен яқтырын сөп. Бірді білікқа онны кейі ұйылуға. Онтон үйе атымыт иделерден ұратық айсқаларға атын кағаларға ме өрен яқы сөп. Гарулука есть тон без солнкерсе и чьи стангаскин акция сагланна. Лохтахтар тыл ветеринарга руна серийка миноглоргар байи тюлюктерин наскалары белягун лохтара. Александра Хабычарова салгыр. Улет тыл ветерине Ульяна Каратаева ылжыттары үйрүнен көрсөр, кини вот серий уран нахсаларгар күстя хулени улахан жону кытта тенге үллести бите, олох кытанагар тыйыстыныгар эриллен, олох кожулурунан, кыхалганы кыяртулурунан кохун үлехит болбута. 11 оғоғо күн серин көрдөрөн герой ия атын сүк бите. Өде серий хылларгар көрет улая қалым барамын оттан, үлахам нас үгіс сиеттен, котонғы тымтық тұтан, ачылға чықтағын, Хамай улахан эрей көрбет оттан хоғытып бұчырын қалым, тоғыз оғыттан қалтып. Аға бұ деме ол ачылға чықтан өлбетті, оғылыр бұ деме ол ачылға чықтан өлбеттері. Отты мен тоғырын соғытан бұ ордан қалбытым, бұ апын аттады оттан. Уйым ұхуық бұ деген қалбытым бұл. Отты мастан тұтан уйым тоғыры да яқалан, сүйі құтығын өледегір өлелән, жүпіт ақыт кезегін бүтін. Бүрілуғығар күн бүгін 2 серий күттігілаға 116 тыл бетеріне, етеніне 500-тен тақса серий сылын оғыты олырор. Оны қақаз бірді бетеріңге істің мақтал сыла сығын болғымты барыта кенелерге ананар. Выходила, песню заводила, про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Улука есть 15 жылын көрсе оройоңа акция сағаланна, ол күрдік манны терелтелер, общественный түмсіулер, бірділен олықты оқтыр күттістылар, ағамсастақ жомбутугар, сылас таңастары бәлі хондулар. Бұ социальный акцияны биге улус бутугар амбасыгына өйетілер биге улус бут общественный түмсіулері бірі хулугар опсай бігіндан тақа общественный түмсіу бар, она қаз бидин ереке бұ общественниктар бұ ичигес таңығы байын, үтілік бергеге, насқы байыннар қаз бидді бетірәңе жәлергер сылджан қайдық одыролларын білсен болғымты үлі бұ сағаланына. Акция ол үнгі сүрбағыз күнігер дейлі салғаныға ол құрдық бетірәңнерге жәлерінен хылджы олығы жағы білсі, істін көрсіғі бұ тәрәңетінен барыға, онтын үсі бескөй союзгер ойдақ бүлі ұлығығар бұйылғы сыл ұлығығыға ананар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті бүлі. Сонуну салгыбын Красноярскайга болу турар Иван Ерыгин атынан народтар иккердыларынағы Голден Гран-при турнирга сахабе гостеры Ариан Тютрин онна Петр Константинов икки сергерге утарсаачыларын кайдылар онна финал чеппергер тағыстылар. 5-10 сетті келаға дирі яғынға Ариан Тютрин Молдова бөгөхөн Анатолий Буруяны алтта икки ақсаанынан бағайды. Кени келер әргерге Дагестан спортсмені Акбар Курбановтың көрсеуға. Онтон Петр Константинов Монголеттің сылджар ұтарсаачытын 11-0 ақсаанынан кайда салғы ме Дагестан тұстуға Ахмет Итрисовтың көн көрсеуға. Онтон Нюргун Александров, Револий Самсонов, Петр Павлов, онны Егор Потапов ұтарсаачыларғыр бағайттардылар. Күріқті хені бұға ферге Маман канал көрдірір. Ухукалин укуру кубастын теннис ойнаучылары Джекускай гамуғынулар. Бүгін кыйы 5-10 сыла дейін спорды барығығыр астол теннигер чемпионат сағаланды. Көріқтегеге ағыс регионтан командалар кытталар. Россия чемпионатыгар регион чейін көміскер кыйғылар ехін. Ағыс онтан тақсы спортсмен 4 күн ұстата көн көрсеуға. Саха сыргар ұтуста көріқтеге үйісті күрін ұтылар. Үйгес құрды күйісті кытташылар Приморской крайтан кәлбеттер. Келер саха сырын командытын кытта сүрін күрес бұл жағатшы болулар. Бүгін әрджон онна жақталар командынан ойнаутылар сарсынға Тан спортсмендер бирдилен онна келі болан кирсектере.
Хаманда обсеет, хаманда варк, гитарга. Бастан хабарский крайдер гирдивит. Кайбит потом на финалга забайкальский крайдер гахатар дуд. Якис места валут. Забайкальский дар уревиндарат мхитагар сигай. Бхи нханду кулахан бьески гимэна барбапыт. Оп патибет. Римодилар говлагана икки лиганядар куштаг тахтагар бтадзебтара. Атун бихендара дешигадар кисяхтара динарнебит. Ката хабит финалда. Экитинчи сүрбеки сылга усалдан улугар сахасырен нороттарын ақсыз спортивны ойнулар айтылыға. Маңна бәлемнен оғылыр ойнулар бәлелерін толкындылар. Мүрітәғи оланнар гимназияларын өрне әчті Айтал Василев ойну символынан аты талбыт. Салғы улустағы ұстар бөлік бүт. Бәлемне әбіт материалын көрін. Былыр-былыргаттан рот ос намағыр әтелерінен усалдан улугын жаны сәргеті жәгой айылақ бұд. Жәгой отынан кен тұттабыд ытықты бұд. Олдай Никитинчи 4 сыл сатени 19 күнгер бігергемет, усалдан улугын гербетгер жәгой айыламыд. Мүрітәғі оланнар гимназияларын тоқсыз кулахын өрнәчті Айтал Василев, әме бұ сананы тұтуған оны тәңен әхіленеттен ұйтық түмігінен келер ойнулар бәлейлерін жәгойы талбыттар. Конь тор единорог индия пая вартлер бере индия варт. Плохан ки варта хилга гайта, онна барта индивидуальный байтлер, барта хоготох тутал бутетлер. Талисман была тох плохтах, именно бо бараган сирин кадрюхтах, онна уллагана достоинство индия пая, на бихи достоинство по хилга уллая. Олен ти хилга на талбу путун тох пла конь, тоте мужественный у идеях тох индия пая, онна олен талбу пут. Бо в районе на Лустага легионнаги таптара хан республика тахамгар индикея карда научная практическая конференция тиен комискаете. Олсалчан Жансоната дизайны түркайды харын бәлеттер. Кемері жың чақшы спортивнай көз бұғы адбаға бәлені, кемері арғы барыстойды қоңғылыпты сөбілі әбет. Ол рухидарын футболкаға, часқыға бәчәттілен тахар бұд, етеніне ата қайдық болықтағын көрдерін анал программынан тұтан қабан көрек қосып күні оңырын тахар бұд. Пахамы ғарқаның тоқы моделинг бар бар сәп, онына ұллағана үшті көтен сақанайды мақка таңаға хоқ бұлын төбеті хоқ бұлады, хоқ бұлы бұртын қаттанынтын оңыраға жуып біз. Сәе ғамы құханым ден графическай планшетім хоқ бұлын тен мүшкалан оңыраға жауынде. Оның бары тұлыр бойлы качысыны, оның бойлы үшей бұлызы. Бұрайығы нәбей өріқтәйін кейінін педагога оны гимназияға өртер ұшыталлара салайын, етеніне күйіз көме болыр чүгіз кейті бәді Мария Партнягіні көмілігін оңыр бұттыра. Оның бұқаманды үгіз түбікті әхулеті ана ойнулар көрсі ғытылықтақ ұлыс конкурсын ағын Айтал бұрайығы бігергенігер ұлыған бағасаны алақтар. Ольга Шеплева, Владимир Капырин, Саха телевидениеті, Усалдан. Бұл жастағы сақалы сонымыт манан түміктенер, бейге берелер бүдін көтітімен әтіңе болуңған ғызқы фирге көрсе қадері.